Ok, kuj los kiag na yom, leej twg los pom na yom, pab los kos like kos share rau peb na yom. Xws li cov ntawm no na yom, kuj yog cov uas laib los haub hoj na yom, twb cov teem teem na yom, xws li KTP lawm na yom, thiab K Hmoob lawm yom. Los saib seb yuav zoo li cas na yom, ob team ntawm no na yom, kuj ob team hauj tshaj plaws na yom. Ua pais kiag xwb yom. Pais pais pais. Los saib na yom, seb zoo li cas yom. Cov nej tsis kuv pais ua. Pais kiag ha, kuv pais kuv pais. Los, yog yuav luag swb. Kuv pais na yom. Hmo no yom, hmo no peb thiaj tua, peb thiaj tua hmo no pais yom, ces seb nej nyob rau team dab tsi team dab tsi ces pais kiag xwb. Hmo no kiag. Los na yom, cov no kuv toj no. Los saib na yom, tso qhov ceeb zog rau yom, peb thiaj li pom khav yom. Loj zog no na yom. Teem teem na yom, saib seb zoo cas, xaij ko mas rau, tus ni. Ua huv, tam sim no KGP na yom, xaim mus ntaus ib tug kiag na yom. Ntawd, kuv tseem saib lawv tuaj kiag na, ua koom na. Los rau hauv 12, kuv tag kis yuav loj rau. Ua huv, tam sim no daus mus kiag peb tug lawm yom, K Hmoob lawm na yom, tsis yog KGP lawm na yom. Triple kill. Mas cov maj pw mas mas hu. Ua huv, qhov no kuj tau mus yog 1-0 na yom. Tam sim no K Hmoob lawv kuj xaim tuaj mus na yom. Los saib rau KGP lawv kuj daus peb leeg sib liam yom, kuj xav tsis tau kuv yuav teem tau mus no thiab yom. Los saib seb yuav zoo cas yom. Tam sim no na yom, kuj tuaj mus kiag na yom, los saib seb zoo cas yom. Xaim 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 tuaj mus na yom. Kuj tab laij ua qub qub tuaj mus na yom. Pab K Hmoob thiab pab KGP. Tab no teem no. Cia rau di kiag na yom, tam sim no. Saib na yom, seb zoo cas na yom. Ua huv, qhov huam pais ib lub na yom, tam sim no na yom. Los saib rau K na yom. Xab tim npem li, xab qhov huam yuj pom. Tam sim no daus kiag mus ib tug thiab na, KGP lawm na yom. Pom rau huam yom, ua huv, zoo nkauj rau huam. Tam sim no daus kiag ob tug mus lawm, KGP lawm yom, yuav ua li cas yom, tam sim no ab muam me tau rau yom, tsis tau thiab yom. Ab muam me tsis tau thiab yom. Ua tab ua qhov kiag li na. First blood. Yoj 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 yoj, ua daus mus kiag yom. Saib seb zoo cas yom, tam sim no yom. Triple kill. Mus tsis raug yom. Sim no khe lawm yom, tshuav ib leeg, ua yeej mus a. Kuj tau yeej mus kiag lawm yom. Kuj tau ob mus kiag na yom, sim no yom, ok, GP lawm yom. Yuav txim xwb yom, GP lawm. Saib seb zoo li cas yom, los kov like kov share rau lawv yom. Leej twg nkag los lawm ces pab kov like kov share rau lawv yom. Kuj tau like ntau kawg thiab. Nkag los na yom, kov like kov share na yom, phwj peb kam laj cai rau cov tab tom tua na yom, tam sim no na yom. Los saib seb zoo cas yom, tam sim no. Ab, muaj mus laib cas ua tsis raug yom. Ua, tus ntawm no ne pheej qhov no na yom. Tam sim no kuj ab muaj mus laib yom. Yog li nam no thiab, tiam sis yog rau ces ib pliag seb lawv puas thuab no, yog lawv thuab tuaj ces peb tav fab no, ces yog lawv swb lawv thuab tuaj. Tej zaum lawv thuab. Kuj rau qhov no ib mus kiag yom, 1 rau 2 ne yom. Los saib seb zoo li cas yom, tam sim no ne yom. Khe Hmoob es es lawm yom, qhov no kuj tau ob mus kiag. Kuj muaj tus laib peb kill rau ntawm no ntawd ne yom, kuj tw. Los saib na yom, seb zoo li cas na, tam sim no ne kuj tuaj mus kiag, ab muaj mus puas tau cas tsis tau yom. Ob leeg, pab nag hmo pab kawg nkaus. TSC lawv tua. Saib seb puas tau li cas yom, tam sim no kev Hmoob lawv kuj tau ob tug mus lawm yom. Ua cov lub camera twb xa pais lawv tsis tuaj li. Saib rau yom, yom, tau ib tug mus thiab yom. Tau ob tug mus kiag na, tam sim no 2 tau 2 na. Peb tug mus, peb tug mus kiag yom. Tag tij kiag na yom, ua ib tug na yom. Xav maj kab tau peb kill sib liag yom, ua tus ntawm no na yom. Peb qhov no 3 tau 1 kiag na yom, tam sim no na yom. Los saib seb zoo li cas na. Qhov no coj ob leeg los yom, lawv tij no ne yom. Lawv tij no kuj tsis muaj tus coj, muaj tus coj liab thiab. Qhov no kuj tau 3 rau 1 kiag yom, kuj tau 3 tau 0 no. Kuj tau peb, lawv twb xa peb, peb mas, peb txawm xa ntiag. Los saib seb zoo li cas yom, ua qhov no, tam nyas kuj yog loj loj xwb yom, tsis tshua zoo na yom, ua tag nqe vum qhuav teem lawm. Kuv xav kom kuv tua tau ib vum rau haib no xwb yom, tau ib tug mus lawm, tam sim no kev Hmoob es lawv xaim mus xab tib. Puas laib huv cas yom. Ua niam qhab niam qhab na. Tau ob tug mus kiag na yom, tam sim no KGP lawm na yom. Tsis tau zoo li na. Ua tau los tsis tau li. Saib zoo na yom. Tam sim no kuj dam tuaj mus. Ua qhov no ib lwm ntxiv thiab yom. Nej yom, txhob xav cas thiab yom, nej yeej keej kawg li na yom. Tsis nej xwb ces nej xwb yom, tab sis mas peb kheej heev na, tam sim no yom, tseem ib lwm xwb los peb yeej tsis a phais na yom. Los saib seb zoo cas yom, tej zaum nej kuj yeej yom. Ua phuam xwb na, tshwm rau dig kiag na, xav kom nej tau xya kiag yom, ces lawv pab no tau ib xwb na yom. Rau qhov tias nws hnav pub nrhib heev. Los saib seb cas na tam sim no na. Tus ntawm no na yom, tuaj qhov nuj pais xoom thwj lawm na. Tuaj pais na yom, qhov hoj tuaj pais no kuj yog tib co teev teev xwb na yom. Kuj yuav tsum, raws li kuv xav xwb mas yeej yuav tsum yog Xeem Pos thiab Ninja thiab lawv cov teev no na yom, yuav tau los qhov loj rau peb saib na yom. Tau tua los qhov loj rau peb saib na yom. Kuv xav nej los saib coob coob kom muaj neeg los saib coob coob thiaj li na yom. Los saib seb zoo cas yom, tua mus tsis raug li yom. Los zaum li no yog tus ntawm no na yom, neeg los na yom, daus kiag mus ib tug thiab yom, tam sim no yog cia tsis na yom. Ab tua mus. Tam sim no rau ob tug kiag na, ua peb tug kiag na, ua tshaj plaws yom, pab chev yom, yog rau di kiag yom. Xam lav leej twg xav caw lub kheem ntawm no comment tuaj tau na yom. Kuj hu tshaj plaws li, ua yog tsis lav yog, yuav tsum los ncaj ncaj lawm, tsis raug thiab. Zaum tuaj tsis tshua raug yom. Mus na yom, 5 rau 1 kiag na yom, ua yeej tw li os. KTP na yom, ua xaij MP lub mus na yom, tam sim no. Pab no muaj tus neeg qhaab na yom. Tam sim no lawv neeg qhaab ib tug mus kiag na yom, tus nws pawj qhov nuj no na yom. Tam sim no nws pawj qhov nuj ob lwm twb yog lawv tias kom nws tawm game no ces nws tawm yom. Nws neeg qhaab mus kiag yom, tam sim no saib seb zoo cas. Saib na yom, plaub tau peb na yom, seb zoo cas yom, ab mus ua tua yom. Kuj los saib seb zoo li cas na tam sim no na. Tua av, tua av, tua av. Saib tej twg tua keej keej li yom. Nyob puag saum las qha no yom, tsis muaj neeg tua li yom. Zaum no los, ua xaim pais daus xoom tua. Tsis zoo tua yom. Daus neeg tua lawm. Tau tw li vas, tau rau kiag vas. Peb txoj plaub los kuj tsis ua rau di na, kuj tseem vaim qees thiab na yom. 8 kill mus kiag na yom, tam sim no na yom. Qhab na kuj yuav tau rau tuaj ib xwb yom, ua yeej tw li tab sis mas tav faus na yom, team K Hmoob AA na yom, lub xoo MP, lub xoo MP, ua lub xoo vij cam ua hov kuj yeej tw li vas. Mas du du. MP lub xoo, tsis paub lub xoo vij. Saib na yom, los saib seb zoo cas yom. Rau tuaj ib xwb yom, rau tuaj ib xwb na yom. Tus no nws mas pes bot na na. Bot bot tshaj tshaj, ua tus yog bot ne twb yuav li xwm tuaj. Daus ib tug mus kiag thiab yom, tam sim no lawv xaim mus daus ib tug kiag na yom. Ua laib khuam li cas yom. Peb ces laib cav tua no pab no ntag. Los saib seb zoo cas yom, lub sij hawm tam sim no na yom. Lawv daus ib tug kiag, daus ob tug kiag tam sim no yom, tshuav ib leeg yom. Ua laib huam yom, ua laib huam yom. Xaim mus daus kiag tus ntxiv yom. Tshuav tus no lawm xwb yom, ua tshee tshaj plaws li yom, tiam sis txhob maj poob siab yom, nej laib qhov hoj mus lawm yom, maj mam tua xwb yom, tua los kuj tau ua yom, maj mam tua kom swb ces kuj tau li ntau yom, nej laib qhov hoj lawm yom. Tshuav tus tib ceeb no saib ib tau plaub seb tau peb seb zoo cas na. Double kill. luam lawm. ไม่โดนเลยว่ะ Qhov no ib nws thi, ไม่เป็นไรนะ swb los tsis ua cas yom. Swb los yeej laib nkag hoj yom. 15 nas this xwb yom, lub sij hawm nws tsawg tshaj plaws li yom.